ametlikku sellist asja ei hakka tegema , aga jah , et noh , põhimõtteliselt sa oled väga õiges kohas . noh , kindlasti on siin see , et meil nüüd magistriõppes sellist otsest taime tundmist nii palju ei ole ja ka linnu ja looma tundmist me otseselt ei õpeta , pigem nagu üldisemalt selle magistriõppe mõte on ikkagi planeerimine , arendamine , mõistmaks üldse sellist turismikülastuse jalajälge , kõik , mis on väljaspool linnasi põhi , noh , miks mitte ka linnas , eks ju , kui meil on loodusalad , loodusaladel ja maapiirkondades , et ta ikkagi on rohkem nagu selline erinevate tasandite planeerimise , struktuurse arendamise ja sellise suunaga on see õpe rohkem . noh , muidugi siia kõik need asjad , komponendid puutuvad sisse , nagu see majanduslik pool , eks ju , kuidas siis sellest kõigest kasu saada  noh , kui me räägime tänapäeval ikkagi sellest , et peale turismi ju väga palju ei olegi maapiirkondades noh , selliseid tegevusi , millega nagu teha , noh , millega tegeleda peale siis põllumajanduse ja metsanduse , eks ju . et turism on kindlasti üks selline valdkond , et mis aitab maapiirkonda elu tuua , piirkonna mainet tõsta , eks ju , aga samuti peab seda nagu oskuslikult tegema , sellepärast et kui ma seda ei tee , siis tagajärg on see , et kas on külastajaid liiga palju , kas pole kohalik kogukond rahul , ehk siis need inimesed , kes aastaringselt maal elavad , või siis kahjustub looduskeskkond , eks ju , ja lõppkokkuvõttes need väärtused , mida me tahame näidata , mis peaksid meie piirkonda siis kuidagi arendama või noh , heast küljest näitama , et lõppkokkuvõttes meil neid ei olegi , et siin on nagu see asi , et ja noh , kui ma vaatan praegust olukorda ka , eks ju , et võib-olla siin veel 20, 30, 40 aastat tagasi selline turism või ka külastus looduspiirkonnas oli selline ikkagi väiksemahuline tegevus , oli vähem , nad olid sellised teatud suundadega , no tegelikult käidi mägedes matkamas , käidi sellistes loodusringides kuskil , eks ju , mõni käis natuke , tegi pilti seal , mõni natukene jooksis ja suusatas ja oli kogu lugu , aga noh , tänapäeval meil on juba loodusfotograafia , võtame lahti , meil on juba siin , ma ei tea , droonilennutajad , igasuguste liikide pildistajad , kõikvõimalikud asjad , meil on kõikvõimalikud asjad tekkinud veekogudele , supilauad , paadid , purjelauad , lohed , meil on kõikvõimalikke matku , meil on kõikvõimalikke spordivõistlusi , meil on kõikvõimalikke jalgrattaid , et ühesõnaga see pilt on väga rikkalik , mis meil loodusaladel toimub , et kõike seda hallata , juhtida , seda mõista , kus on see piir , mida me lubame , kust tuleb see majanduslik kasu , kust tuleb majanduslik kahju , mis on atraktiivne , kelle jaoks on atraktiivne , et kõik see tegelikult selles õppes sisaldubki . et ta teeb sellise jah , sellise üsna kompaktse sellise vormi . et kas sul on äkki mingeid küsimusi selle peale tekkinud siin praegu ? No otseselt ei ole jah , et ma saan nagu aru jah , et eks see planeerimine ongi nagu suur osa ka , et jah , ja seda nii ettevõtja tasandilt kui ka laiemalt siis ütleme sellisest , et ta näitab nii tervikut kui ka osasi selles , et õppijad on meil ka , meil on väga erinevatest valdkondadest , et meil on selliseid noh , ütleme niimoodi , et kõvad turismituusad läbi käinud , eks ju , kes on ise aastakümneid tegutsenud , aga tahavad ikka ennast täiendada . meil on päris suur rõhk on tegelikult loodusharidusel , sellele , et need inimesed , kes tulevad , nad töötavad juba või nad hakkavad pärast tööle haridusmaastikul , meil on ka avaliku sektori töötajaid päris palju , siis on meil ka sellised , kes tahavad lihtsalt ennast nagu täiendada , targemaks saada selles valdkonnas . nii et ütleme , see pilt on üsna kirju ja tegelikult see on ka hea , sest see on , ma ei ütleks , et see pigem just täiendabki üksteist , sellepärast et meil on see keskmine õppija on ikkagi selline täiskasvanud inimene . ja noh , võib ju selle keskmise vanuse kindlasti on 35+ , eks ju , üldiselt noori on meil pigem vähem  ja ütleme sellised jah , juba küpsemad inimesed ja nad , kuna nad tulevad ka erinevatelt elualadelt ,
enda varasemast haridusest on ka, et mõni võib-olla on juba mitukümmend aastat tagasi saanud bakalaureusekraadi, mõni on selle saanud natukene hiljem, eks, et see taust on üsna kirju ja siis, et ennast nagu lainele saada, tegelikult see mitmekesisus ongi pigem nagu täiendanud seda asja, eks ju, et selles suhtes midagi nagu kartma ei pea ja... Ja meil on jah, et võib-olla sellel õppe on siis 2 aastat, 4 semestrit. Esimene semester on selline sissejuhatav. Võib-olla ta ongi kõige struktuurilt nagu kõige keerulisem, sellepärast et seal on natuke rohkem sellist teooriat ja sellist... noh, võib-olla ka sellist akadeemilise kirjanduse mõistmise poolt ja kõike seda, sest ikkagi selle planeerimise ja arendamise kõige selle alus on ikkagi see, et ikkagi inimene suudaks kõike seda infot analüüsida, mis tal erinevatest allikatest tuleks, ta suudaks oma argumente kinnitada ja selleks ongi teaduslik meetod kõige parem ikkagi, et sa oskad infot analüüsida, sa oskad teaduskirjandust lugeda, sa oskad sealt oskad enda väiteid kinnitada, eks ju, ja et see on jah selline pool. Kas see teadustöö alustaja, no, mul on magistrikraad olemas iseenesest, et mul on Väga päris hästi tore. selle teadustööga, olen töötanud ülikoolis aastaid, et mingi võimalus on äkki kuidagi skippida ka, seda ma võin kohe lugeda neid artikleid. Jaa, ei, seda küll, sest noh, Võta on meil ju täiesti jah, olemas. meil on võtta olemas, jah, et üht koma teis saab sealt, aga neid Ah, neid turismiaineid ei ole, jah. esimene kursus tasuks kindlasti võtta, sellepärast need on nii unikaalsed aineid, et ma suht suure kindlusega väidan, et meist 1000 kilomeetrit sinna tänna kolmandasse poole selliseid aineid nagu väga ei leia, eks ju, et see on selle õppega unikaalsus. Ja noh, kohe ka toonitan, et see loodusturism on nagu hästi lai mõiste, et see põhimõtteliselt räägib kõigest sellest, et kui inimene läheb siis kuskil loodusalale, mis ta seal nagu teeb, eks, ja sinna see on ka noh, niimoodi maapiirkond, looduspiirkond, et ta ei ole üldse see, et võtame binokli kätte ja lähme linde vaatame, see on osa sellest, aga see on väga väike osa sellest, eks ju, et tegelikult see on jah nagu natuke, et ühesõnaga muidugi võta, aga Aga saab ka jah, üle kanda tahtsin kindlasti. küsida veel selle õppekorralduse kohta, et kuidas see toimub siis nagu reaalselt, et Õppekorraldus toimub niimoodi, et esimene semester saame siis kokku. Praegu veel täpselt ei ole paigas, see ma arvan tuleb siin juuni lõpuks, kuidas meil see esimene semester täpselt välja, tähendab esimene kohtumine täpselt toimuma hakkab, aga üldiselt on... 19, 20, 21 on praegu, Ja vist midagi on tähendab, seal paigas, eks ei, ole? see on paigas küll, aga võib-olla Ma plaaniliselt mõtlen just, võib-olla ka et varem. mis moodi see sessioon välja näeb, et Ja kas ta on... sessioon näeb niimoodi välja, et tegelikult on tavaliselt neljapäev, reede, vahest on laupäev ka. Praegu tavaliselt esimene semester on laupäev ka. Eks ju, siis on noh, suhteliselt pikad päevad nii loengutega kui seminaride vormis üldiselt. Oleneb õppeainest ka, et seal mõnes õppeaines saab kohe ka sellist praktilist poolt natukene katsuda. Meil on seal üks koormustaluvusaine, mida Lea Sudakova annab näiteks ja et saab ka natuke sellist praktilist poolt kohe ja siis ta ongi jah, põhimõtteliselt korra kuus neljapäev, reede, laupäev. Noh, muidugi iseseisva sellise grupitöö osa on ka, kuna need õppeained, noh, eks ju, oled ka vaadanud, õppeained on üsna mahukad, et siis on sellised iseseisva töö ja just sellist grupitöö poolt ka. Et tegelikult see eeldab ka natukene noh, sellist oma kursakaaslastega siis ütleme väljaspool seda sessiooni suhtlust, aga jällegi elu on näidanud, et see pigem on nagu selline rikastav asi olnud, eks ju, et jah. Ja meie see õppekorraldus on üldiselt selline, et õppijatesse suhtume me kui kolleegidesse. Selle õppeperioodi jooksul on meil 2 magistritööde kirjutamise laagrid, kus siis koos on kõik nii professorid, tudengid kui ka kõik muud arutame, et siis just suunata tudengid sellise kvaliteetsema lõputöö poole, sest no mis seal salata, vahet ei ole, mis eriala valida, ikkagi 30 EAP-d, see on päris mahukas ja noh, magistritöö on üsna suur osa sellest õppe
õppehulgast nagu, eks ju, kui niimoodi vaadata, et mida varem see suund või plaan juba paigas on, et kuhu poole selle lõputööga nagu minna võiks, et tegelikult seda parem, sest 2 aastat möödub kiiresti ja noh, seal võibolla, et meil on ka neid töid on hästi erinevatest valdkondadest, meil on täitsa sellised loodusteemalised tööd, millest võib Maarika rääkida, meil on täitsa hoopis teise suunda sotsiaalvaldkonda minevad tööd, mis on sellised turismitööd, majandusvaldkonna töid on olnud, meil on ka täitsa sellised psühholoogia kallakuga töid olnud, eks ju. Viimastel aastatel võibolla, kuna meil on siin ka õppima asunud alghariduse pedagoog, siis on ka meil just sellised lastega reisimise teemad, igast laste retkede, ütleme kõik see, no mitte üks retkedega, kuidas võibolla sellised lapsed tunnetavad loodust ja kuidas neid siis õppemeetodeid kasutada paremini sellistes keskkonnas ja nii edasi, et sellised töid on nagu rohkem tulnud. Siis näiteks üks õppeaine, mis meil hakkab kohe, mida mina annan esimesel semestril on loodusturismi ja külastuskorralduse ruumiline planeerimine, et esimene osa selles siis sügissemestril on see teoreetiline, aga siis kevadsemestril teeme mingile piirkonnale alale ettevõttele, teeme siis sellise turismi planeerimiskava, et see aasta tegime Tallinn loomaaiale, just eelmine nädal käisime seda esitlemas, varem oleme teinud siin saartele, Kihnu, Hiiuma ja nii edasi. Praegu on valikus võibolla ka Ruhnu saar, sellepärast, et neil on, seal on selline uus aktiivne grupp tekinud inimesi, kes tahavad seal kongesti turism arendada, ei tea, kuidas seda teha ja mis seal täpselt teha ja nii edasi, nii et võibolla see päris kindlalt öelda veel ei saa, nii et sellist praktilist poolt on ka, et seda kindlasti. Nii et selline on veel miskit küsimust äkki tekkinud. Tundub, et praegu vist ei ole. Ja. No elu tahab oma. Elu tahab oma, jah. Aha. Ma see internet katkab vahepeal. Ah, ma okei. Okay. Nüüd vist kuulen jälle panin tagasi. Selge. Ei vahel jäigi sinna, et kas vahepeal on küsimus tekkinud natukene miskit. No päris otsed, aga see magistritöö on ju, et see peab olema teoreetiline töö, siis nagu ikkagi teadus mingi asi. Et see ei ole nagu... No mis seal salata, eks on, meil on rohkem nagu praktilist laadi. Ideaalis võiks olla ikkagi nii, et kuna meil on ka üks väljund, on ikkagi see, et inimene on võimeline asuma doktoriõppesse, eks ju. Et siis ikkagi see, ütleme niimoodi, et heas teadustöös on nii teadusosa kui ka praktiline osa sees. Sellepärast, et sellist... Teooria, ütleme, tõestust või sellist on küll tore teha, aga võibolla see anna praktikasse väga palju ja samas on Eestis ikkagi noh, turismi valdkonnas väga-väga palju ära teha, eks ju, meil, et oleks just vaja, meil on, noh, kui turism on hästi trendidel, põhineb valdkond hästi kiiresti muutuv, eks, siis just praegu on selline aeg, kus oleks võimalikult palju sellist häid algatusi ja sellised häid ettepanekud ja see eeldab teatavalt ikkagi sellist praktilist valdkonna tundmist ka, nii et ei pea olema. Et noh, võibolla ütleme, et noh, päris see, et mul on enda ettevõtted, endal äriplaani, et noh, päris see anna vast magistritööd välja, eks, aga näiteks mingi turismi valdkonna mõtestamine Eesti kontekstis võib täitsa vabalt olla ka magistritöö, noh, mis ta on ikkagi rohkem praktilise suunit lusega kui selline teoreetiline, nii et jah, nii nad meil on. No põhimõtteliselt ikkagi probleemi lahendamist on ju probleemi olnud. Lahendamine, jah. No meil on siin, jah, ütleme, mis meil siin... Ka loodusteaduslikke töid on olnud. Ja loodusteaduslikke töid on olnud ka... Meil just olid eelmine, tähendab üle eelmine esmaspäev olid meil kaitsmised, mis meil seal oli.
Sest üks paremaid töid oli, mis mõtestas looduskiidide stressi ja läbipõlemist ja kuidas siis sellega toime tulla. Siis oli meil üks töö oli sellest, et kuidas, kas meil oleks tarvis head tava loomadega seotud turismi, eks ju. Näiteks selline töö oli meil, siis oli mitmed tööd, nagu ma enne mainisin ka olid sellised lasta ja lastega seotud asjad, et kuidas mingid õppemetoodikat kasutada, selliseid töid oli. Siis üks töö oli, mis rääkis, et kuidas hinnata sellise hästi kõrge, rekreatiivse, sellist ala, kus on hästi palju rekreatiivseid tegevusi koos, et kuidas seal vaadata neid, ütleme, kuidas need rajad muutuvad ajas ja et kuidas, see on ka selline planeerimise töö, et kuidas see pole sellist külastust paremini juhtid ühest piirkonnas, eks ja kuidas mõõta seda külastuse koormust ja siis kuidas seda juhtida, et ühes sellises, ühel kaitsealal linnalises piirkonnas, et see on selline mõõtmistel ja loodusvaatlusel nii-öelda või ka metoodika järgi. Et. Ja meil on ju tehtud ka erinevatest organismirühmadest ja koormustaluvusest ja asjadest on ju tegelikult ka, et kui meil on elurikkuse ja loodusturismi õppetool, et ka sellele elurikkuse poolele on täiesti võimalik keskenduda mitte ainult turismimajandusele või looduse vahendamisele või sellistele planeerimisprotsessidele või aga tõesti nagu väga erinevaid töid on. Okei. Okay. No väga hea, eks ma leian neid vist kuskilt internetist saa, kui mind huvitab. Jaa, et tasub minna sinna Maaülikooli kodulehele, seal on raamatukogu, on seal all sinna peale klikkida ja tegelikult seal on andmebaasid vist oli ja siis sealt, ühesõnaga sealt leiad. Emu D-Space on see olemas. Emu D-Space on see, et leiad. Aga selle aasta töid vist enne see paari kuud ei saa, neil on seal see mingi laagerdumisperiood. Seal on üleval lühikokkuvõtted, aga seal on täispikki töid ei ole seal veel. Need tulevad ilmselt, ma arvan, septembris kuskil. Aga varasemate aastat omad on kõik olemas. Eelmine aasta oli näiteks see Eveli töö, see põlgkonna vahetus mooturismi ettevõtetes, mida ta mitmel konverentsil ja koosviibimisel on pärast esitlenud, et niukseid erinevaid selliseid asju on vaadatud. Nii, aga veel mingeid küsimusi või ettepanekuid? Mul siis praegu kohe ei ole. Aga meile võib kirjutada. Spontaanselt. Just ja siis võta sõber kaasa ja tulge meile. Heasse seltskonda 8 aastaks. Ja ma kardan seda õppimist natuke, aga muidu ei ole ammu õppinud. No siiani on kõik hakkama saanud. Me oleme väga toetavad. Ja vaatame just sellist personaalset arengut hästi palju, et ilmselgelt, et inimene, kes on veel 20-30 aastat turismi valdkonnas töötanud, et ta või ka võibolla mingises loodusharides valdkonnas töötanud, et tal on võibolla mingid, mingisugune eelteadmine palju, palju parem, eks ju, et selles suhtes kindlasti on see individuaalne areng oluline ja meil ka sellist, kulbiga pähevalamise õpet väga palju ei ole, sellepärast me ikkagi püüame neid selliseid asju koos lahendada ja mõtestada, eks ju, et mis on ka kindlasti erinev paljudest teistest erialadest, eks, sest ka praegune tudeng on tulevane kolleeg ja meil on ju ka väga palju endisi tudengeid, kes praegu õpetavad või on õpetamisega seotud, eks ju, et see kõik on tegelikult üks suur selline kogukonna loomine ka, eks, et see ei ole ainult see, tulen, see on diplomi kätte, lähen ära, et paljud neist ikkagi on igapäevases suhtlusvõrgustikus siiani, nii et. No jah, mul on natuke, kui ma siin mingit turismi asja tahaks arendada, ma ei tahaks, et see oleks läbuturism, et siis peaks mingit teist suunda ajama,
et see loodusturism on saabki uurida ja vaadata asja. Ja, et mul tundub osa turismi on siuke vähe nagu liiga kuidagi siuke, ja, et mingi siuke pool hariduslik on ikkagi nagu läheb hästi peale minu mõelest ka, et ja selle sellest saab meil teada, et kuidas seda teha nii, et oleks kõigil, kõigil hästi. Ja, et oleks kõigil hästi. Okei. Okay. Ja, et kuidagi midagi mõelda. Aga selge, ma siis vaatan, kuidas mul siin asjad kulgevad. Ja, ja teil oli vist mingi juuli alguseni, see saab saata neid asjad. Ja, see oli, ja, juuli alguseni oli, jah. Ma tõusin, kuupäeva ei tule kohe ette, aga jah, et ühesõnaga. Ja, tasub ära saata. Ja, olgu, aitäh teile igal. Oled oodatud ja head päeva. Nägemist. Nägemist. No niin.